Villmools Merci. Och mir begréissen des Resolutioun, déi den Här Mosar hei virbruecht huet a mer alleguer ënnerstëtzen. Ech wollt awer soen, datt d'ADR schonn am Joer 2001 esou eng Resolutioun proposéiert huet am Parlament an nach eng Kéier am Joer 2004 eng Resolutioun op déi selwecht Problematik opgeworf huet. An den zwee Fäll, 2001 an 2004, wor d'ADR déi eenzeg Partei hei am Parlament, déi de Genozid wollt unerkennen a kritiséieren. Et ass souguer ze bemierken, datt d'DP deemools, wann ech de Protokoll vun de Sëtzunge kucken, gesot huet, Faut-il dès lors se charger davantage par un dossier qui se rapporte à des événements qui se sont produits en 1915, wa mer en ähnleche Maasstap géingen unhuelen, wéi déi schrecklech Saachen, déi hei am Zweete Weltkrich geschitt sinn, da géing zu Recht all Mënsch entsat Kreesch dinn. Et ass einfach net nëmme fir eis e Recht, eis ëm déi Saachen ze këmmeren, mee et ass eng moralesch Flicht, iwwer Genoziden ze schwätzen, ob se elo d'Armenier betreffen oder d'Judden am Zweete Weltkrich. En zweete Kommentar ass, Mir als adr hunn net gewaart, bis datt d'Europaparlament eng Resolutioun geholl huet oder aner Parlamenter dat gemaach hunn. Mir hu vun eis aus de moraleschen Impuls gehat, fir dat doen opzebréngen. A wéi gesot, deet eis leed, datt keen aneren eis deemools ënnerstëtzt hat. An eng drëtt Bemierkung, well ech leider net vill Zäit hunn, dat ass, datt mer net kënnen akzeptéieren, dat hei vun der tierkescher Säit Drock op eis gemaach gëtt, fir dat mer net sollten op dëse Wee goen, fir esou eng Resolutioun unzehuelen. Den tierkeschen Ambassadeur huet eis e Bréif geschriwwen, wou en draschreift, à la lumière de ce qui précède, en hat do eng Rei Développementer gemaach, nous sommes d'avis qu'une éventuelle adoption de la dite motion, déi géing dann op kengem Fall ne servira en aucune manière à la promotion des relations excellentes qui existent entre nos deux pays. Dat ass inakzeptabel. Ech mengen, et muss een eisen tierkesche Frënn, déi jo fir eis e wichtege militäreschen, e wichtege wirtschaftleche Partner sinn, an deenen hire kulturell an aner Meritte mer a kenger Weis a Fro stellen, muss mer däitlech soen, datt mir hei souverän Décisiounen huelen an datt mer vun hinnen erwaarden, datt si eis Souveränitéit respektéieren an datt mer vun der Tierkei erwaarden, datt den Negationismus ophält an datt se sech hirer historescher Verantwortung stellen. Déi Reconnaissance, déi Condoléancë vum Premierminister sinn en éischte Schrëtt, mee wat mer erwaarden a wat d'Armenier virun allem an déi aner Affer mat Recht erwaarden, ass endlech d'Unerkennung vum Genozid och duerch déi aktuell tierkesch Regierung. Ech soen Iech Merci.